ugeni. Tukithii na mbere na nteto cietu, ntuku ya umunthi CS Salim Mvurya magwatanirite na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara ni mariungirite kiri irandi ria Kithiori, baria minista uyu ekirite akari wirane wa thirikari inene gwaka kiwanda gikinene Teere inu kiria gikethirwa kiri kiguni gikinene mono kiri akari. Polo Kabithi narari kiri ndiunga ino na atutumira riboti ino. Ikiri ndiunga ciake nteere cia Tharaka muthenya kwe nthi, waziri wa madini aka nthiguruni Mheshimiwa Salim Mvurya. Ya Githiori lazima ibadilike. Iwe na hospitali mzuri mpya, shule mzuri mpya, barabara mzuri mpya, na maji yapatikane, kwanza maji ndio itakuwa mwanzo, kwa sababu hawawezi safisha hii bila maji. Kwa hivyo maji itakuwa mwanzo, alafu haitakomea hapo. Wakilipa kodi kule kwa serikali ya kitaifa, kwa hazina ya kitaifa, asilimia 20 itaingia kwa serikali ya kaunti, asilimia 10 itarudi hapa kusaidia mambo ya wananchi hapa, na asilimia 1 bado itarudi tena hapa kwa wananchi ili kuwatengezea miradi yao midogo midogo ya kuwasaidia hapa. Ndiunga iri nteere cia Kithiori amwe na Maragwa na ira nkuruki kwimbaimbiritue ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki. Antu ba Ngai bauraga nontu bwa ng'ambi. So leo tunajua kwamba tumewekwa kwa map, na this is what is going to help our country get foreign exchange. Kama we are going to be able to export minerals, hata dola itaongezeka kwa sababu foreign exchange itakuwa inakuja na dollars. Njuki akiuria waziri gukurukira thirikari nene gutigira mandini ya maima gutumirwa bura akari ba nteere ino bakaomba kugunika. Naomba Mheshimiwa Minister na PS wako usaidie kwamba value addition ama kutoa hizo madini ifanyiwe hapa, wale wanaenda waende na refined metal ambaye watatulipa sisi kama wenyeji, ile inaitwa local royalties, na pia county tupate kitu kidogo, na huko kwingine national government ang'ang'ana na wao. Ikagitani waku, Njuki atariritie. Sheria ya mining ile imepitishwa, muipatie regulations ili hiyo sheria ikuwe na kitu ambaye inabaki kwa wenyeji, wacha serikali. Kama serikali inapata kodi ya county na ya national government, tunataka pia hiyo sheria iseme pesa ingine ile ya kwanza ibaki katika wananchi wenyewe. Mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na ora nkuruki kurikiri ndiunga ino. Because Tharaka is actually blessed with minerals. Na ninyi mtaona. Riria twaringa ciaca, ndabwirie, wira yakwa ya mbere ni kuninta minister. Tuma. Imthare akatire. Mea ciaca turaganire ci ciathirire. Ira cingi ciyiti cingi. Onacio tukaruta. Mwajijia kuthii mbunge, kuri antu maugaga atindaga gitini, akiaragia bunge, kwaria, kwaria. Indi ka muntu agendaga mbunge uruthate? Ikuthii gukinyia arume maria mangi? Kuma ntere cia Kithiori nkiripotera Uru FM mbita Paul gwa Kabithe.